Kaimog to guys. Ug may hapon. May adlaw sa inyong tanan no. Karon nagbiyahe na po ko. Sarang palibot guys oh. Sa atong ibikayan. Gikan ta sa Dumalaga no. Katod tag pasayro. Daghan sila karga. Yara sila sa cruising. Pahato daw sila. Ay wala sila ni kuan atong suki nila kay nagdali sila. Kay wa pa sila paniudto. Yara taman sa cruising. Daghan sila gipalit dito guys sa Machiki. Karon pa uli na punta. Ay wapatay paniudto guys. Kanang kuano